ang latest po na pigsisingil sa muya kang Aleco is 6.9. 6.9, correct. However, opo. Opo. Wala man po ini yung billing na nakatat. Ngunyan, tigbasihan ko po, so previous na pigsisingil sa muya kang Aleco, nasabi digdi 7.8 million. Opo. Ngunyan po, nag-letter naman kami sa Aleco na out of the 7.8, bayad na po ang 5,366,000. Tapos po, digdi sa singil ninda, igwa po na 8 opisina na bako man po account ng City Government of Legazpi. Okay. Ining anong 8 po, nagatotal ng 437,000. Ini pong 8 na, sa City Government. ining 8 na office, na bako man under kan City Government, tama? Opo. 8 Bureau of Fire opisina. Protection po. BFP, National Bureau of Investigation. NBI, Bureau of Fire Protection. Bureau of National Fire. Transportation Commission. Ano po, ma'am? LTO. LTO. Okay. Provincial Agri-Fisheries Division. Provincial Agri-Fisheries Division. Albay Central School. Albay Central. Linion Hill Street Light. Linion And Aguilar- Hill. Okay. Aguilar Roque sa Balagta Street. Sa Barangay 6 po ito. Buroke sa Nagatotal Balag. po ini, Street Sir light po Henry, ini. na- Street Opo. lights. Nagatotal po ini yung 8 na 437,000 plus. Okay. Natapo man Opo. ta nagpigya charge sa indo ini tabi. Na paano daw? Yung nga ni, ang nagdumang kami o kang last week kang December, Opo. sa Aleco, sabi niya, i-reconcile me da ako. Di mo niyan, tigbasihan ko po, Sir Henry. So dati po, napigbil sa mo yan na 7.8. Okay. O niya, nakakuha po kami, kidai pa po, talaga, nababayadan kang city government na 833,000. 833,000 anday pa nababayadan. So Nasikihan meaning mo na po po, ini. Sir, nasikihan mo na po ito na po ini sa sa Aleco. Naibayad na po kaso sa rong aldaw. ayos. Kaya po, sa ngunyan wala naman po na So bako pala latest itong report ni Alcasobago na rinelease kan mahal sa provincial government. ano daw po. So report ka sa bago ni El Naaga sa kuya, 6.9 million so babayadan pa kan city government. Dahil naman po, sir. So in other words, ma'am, dahil na palang kiutang mo dyan ang city government. Opo. Opo. Ayun. Apera Ano man kainin po kami, na. sir, sa sa saro-saro mi. Iyo po. Wala man po kaming Record. na- Oo. Okay. Bayad man po. May mga Ay, very check good. number po Oh, ini. maray man, ma'am. Pinadyan ko talaga sa imo yan na reporter mi para na-clarify ta ini. So in other words, ma'am, tabi, ang i-reconcile na lang na dapat pag-urunan, ining 437,000 na pig-charge sa city government. Yes po. Iyo, napanood daw ta pig-charge sa Induin ining mga kwang ka ini. Yan man po. May letter ka ni si legal officer mi Oo. sa Aleco na bako mi ini talaga account. Uta, ang NBI baga huto sa sentro kan Legazpi, tama? So LTO, baka ang LTO, so dati dyan sa may Saudan. Dati. Pero bako manan sa Indumanangad, LTO baga ini? Dati bako man ang mo. Ngunyan po, so 911 ang nag-occupy. Oho. Pero previously, bako man, LTO talaga niya unsa. Iyo, maski ako nakon man ako, napaisip man ako mananggad, Albay Central, eskwelahan ini. Iyo po. Okay, klaruhon ko lang tabi, Madam Gloria, ha? No, kaso 833 na natatada ni napigisingil sen, nabayadan nindo kang the other day, last week. Opo. Opo. So, sa from so check sa Aleco. Opo, so from your end po, ang check kay nila pa-receive na duman, so sa indo po, sa lado kan city accountant, from your end po, dahil nakiutang ngunyan ang city government sa Aleco. Yes po. Apera ka ining sa 433 na pigsusog pa ko na paano ini. Ano mi po ini, sir, i-reconcile mo po sa Mapaghalon, adi.